Oh, he, moikhan la chicken toh sabi toh he. Khali tai la ghor te rakhi dile bhal nai nimite. Sun ula time te ene bahar te rakhibo koina na. Charibo koile bi napare, charise koile tai khan bahar sob letera kuri de. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Atta pai na ase de. Tija. Tija no. So, ikha to ko na. So si bo ko to. Hello guys, good morning sob logote. Aro aji bi moi la channel te apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji pra loi kena daily vlogs ani bole koshish kuribo. To apni khan please miss na kuri kena moi la content sai thakibi koina request kuri ase. Aro aji to moi khan moi la maiki aro bacha na moi khan tinjon Saturday din te kol bagan te jai kena kol ola to moi khan bike pra jai ase, etu pra etu time te Saturday din te anibo para nai, tuita bosta bosti te chari kena ase. Monday te pathai dibi koina mother in law khan la ghor te chari kena ase. Etu nimite tai khan aji bus te pathai dibo koise. To moi bike pra hoile bi jai na ekta ekta pra uthabole ase. Second trip jabole ase de. First trip te ekta lobo aro second trip te ekta na. Kile bosta dangor dangor tuita ase, bhari ase na. Etu nimite ek bar bar tuita toh bukhibo napare. To jai kena 7:30 nishina te toh ahi kena punchibo. Jai kena uthabo. Aro etu kol toh paka piche te bi apni khan logote video update kuribole koshish kuribo. Aro etu kol banana toh kiman la bikabo moikhan bhal para pakise koile etu bi apni khan logote update kuri dibo de koina sob logote etu bi janai di ase. To narukhi na eneka sai thakibi ne. This year beans laga toh he olop bi olai na kha nai de. Etu puka para sob khai dise. Olai le bi enakai ase. Puka para sob khatam. Yate bi ola nai de. Ekbar duibar pakabole toh, banabole toh olaise, etu ase. Aro squash bi thik para kuti duri thakisile, kene na. Ekta rosi toh ki para ase, puka para na. Etu khai dise, etu nimite. Green wala toh thik para olai thakise, etia toh hoise. Oh, etu la rosi toh mori kena. Etia toh ekta bi ola nai. Etu sal sem laga toh ekdam loss de. Olai kena bi kha nai bishi. Pumpkin toh bhal para olai ase. Cha yo lo. Nang. Zat lo. Zat. Mona kha ka do na. Ngo ngo. Hey, zika cha. Hey, good morning. Hello. Hi, good morning. Good morning. Cha kha ase? Cha kha ase? Cha yo la nang. Oh, Nagamese tan jes la na. Nang. Nagamese bi janibo lage de. To cha kha ase na? Hoi to rama. Hoi. Bhal para khabi de. Guru mangso 1 kg lobole ase. Sati ekjon para loi kena ani dibi koa nimite na. Etia town pahunchi kena ase. Bus toh rasta te ahi ase, etu nimite yate hotel para rukhi thakibo. Banana first trip toh ahina pahunchise de. Aro second trip bi jabole ase. Upai nai. Bosta duita ase, etu para ekbar para toh bukhibo napare. Toh first trip toh ena punchi je, etia second trip uthabole jabo. Etia second trip toh adha rasta te punchi na ase moi. Thik yate New Colony na Home Guard office te punchi na ase. Toh kol toh pakabo nimite yonchak laga ghas la pata na jai kena mangi sabo Home Guard office te. Olop mangi na loi jabo ne. Moi theng bia hora tai pra help kuri ase. Acha, to kai lemon to na. Tina, dokta long sai na ko thang na di. Na. To. To etu ase, adha rasta te na. Ghor te loi jabo etia. Etia ghor te aina punchi de. To. Baksa la, yate prai kiba kurina rakhibo lage. Baksa la bhitor te. Etu khan sob ulai kena rakhibo lagibo. Chawal khan na. Ki ki ase sob ulai na rakhibo. Aya, kunuba toh ekta duita piece toh pakishe toh, bosta te hali na rakha toh, ek din hali na rakha toh. Etia para paki ase. Toh etu toh alag alag jaga te rakhibo. Duita ghas la ase de. Toh etu bi alag bosta te halibo. Mo to na. Ekta ghas la toh yate rakhise de. Etu toh 4-5 days toh lagibo naki. Aro etu toh etia para paki ase. Porsung din te toh 2 days piche te toh eni hoi jabo etu toh. Bosta te etu para alag alag kuri na rakhi ase. To apni khan ke kiba ekta dikhai dibo. Tai advertisement nishina ekta na, ekta video banai na apni la video te add kuri dibi na, advertise kuri dibi na koa nimite moi yate ahina ase, apni khan dikhai nishina. Tashan Breed na, dogs lover khan nimite apni khan sob logote ekta khobor janai dibole mon. Etu nimite apni khan etu lobole mon jai ase koile, etu Wokha te ase. Thik DPHS opor te ase de, ghor toh. To panchta pai na ase. Bacha khan toh pai kena thik 2 months, 10 days complete hoise. To actual price toh manu khan koi thaka hisab te toh 15K ase koise, 15,000 na hoile bi negotiable ase. Apni khan malik logote ahi kena bhal para tai ke log kuri na kotha kurise koile tate aro bishi tai para discount kuri dibole paribo de. Aro kunuba moi la side para ahise koile, moi la naam koi na ahise koile, etu khan bi moi la side phale para bi tai koa toh 500 toh apni la naam de discount kuri dibo paribo, ena koina koi ase. Etu nimite apni khan dogs lover khan lobole mon jai thakise koile, kote para hoile bi ahi na lobole ase koile, malik laga phone number tu moi la description te hali dibo. To apni khan tai ke through contact kuri kena, ahi kena log kuri kena apni khan dam milai kena lobo pare de koina. Etu la advertise nishina ekta na apni khan sob logote khobor janai di ase de. Acha, ama toh kote asile? Etu nohoi na? Etu baba ase naki? Ama toh kote ase? Ama bi ase de, bishi sundor ase. Apni khan sabo koile. Kote jaise na jane? Ama toh. Etu nishina ase ama bi na. To ama bi jinda ase de, mure nai de, to tai kuno kinar te birabole jaise naki? To bishi smart ase. Malik koa toh first dose toh tai khan mari kena dibo koise apni khan ke. To chalo, aji la video to yate pra end kuri ase. Kiman jon support kuri na sai ase, enaka support kuri na sai thakibi de. Next video te log kuribo de. Bye bye everyone.